það er bergið snúm okkur bara beint efninu og vilst tækifæri í dag, hvernig fannst þér þú svona kom út? Já, ég bara ánægð með að fá að fengi einhverja mínútur og bara nýtti mitt færi af þaðan og það svo smitt mikið meir í þessu, það var alltaf bara hörku leikur og jú, bara gaman að koma inn á Það náttúrulega svolítið helst í umræðinni hvort að ég að taka þig eða Stefán út Hvernig horfir þetta við þig núna, þannig að daginn á hann þið farið til Þýskalands, hvernig meturðu mögulega? Ég veit að hann að fara að segja ykkur eftir og það verður bara að koma í ljós hvað kemur á því Það leiðist hvernig umræðinni við verið og hún átti ekki að snúast okkur tvo þetta, náttúrulega snúast gengi landsliðsins og þetta Og hvað liðið verður að fara að gera á hópurinn, ekki einstaklingar Hvernig fannst þennan spilamennsk íslenska liðsins í dag? Hún var góð fannst mér, framanar, við voru öflur í varnarlega heldur en í gær þó að sé náttúrulega ekki hægt að bera saman eða voru náttúrulega ekki alveg sömu leikmenn en já, bara heilti við fannst mér að vera góður og leikmenn svo Rúna Kára svo frábæri dag, Kári góður og hann rak góður í fyrirhálfleik og það bara jákvætt fyrir lið Og kannski hægt að segja að þeir sem voru kannski svona inn í myndinni en ekki öryggir hafið nýtt ekki farið brákvæmlega Já, ég meina það alltaf, við sjáum það bara, við eigum leikmenn sem geta komið inn í þetta Nú fyrir að, úr, þeir eru að fá tækifæri núna, bara, langþrjá tækifæri margir hverjir og það bara nýttu það vel og bara gefur vonandi þjálfurunum bara leiðilegan hausverk, eða skemmtilegan hausverk, jákvæðan hausverk Það rétt í lokinu, ég veit þú vilt kannski ekki svara mikið fyrir þetta en finnst þér ekki svona svolítið komið að þér að fá stórmót og sýna hvað þér býr þar? Jó, mér fannst það líka fyrir 4 árum, það veist, en það bara Ég veit ekki hvað að segja, ég auðvitað langar mig að fara mér og ég í þessu til þess að ná sér lengst og en ég stjórna því fyrir mér ekki